Ishirahamwe ry'ikinyempuhwe muri Afurika manke mu mfunyapfunyo ryaratanguje ku muhingamo kuri uno w'Imana umwaka ugira indwi iryo shirahamwe ririko rihimbaza ryongera rihuza abarundi batandukanye bari mu mashengero atandukanye ku civugo kigira kiti ubumwe mu budasa bwacu, l'unité de la diversité mu rurimi rw'igifaransa. Ibirori vyo gutanguza uwo mwaka ugira indwi, septième édition, bikaba vyatangujwe n'igikorane co guhimbaza no gushimira Imana ku myaka 6 irangiye bariko bakora ku civugo kigira kiti ubumwe mu budasa bwacu. Penta Hayimana asanzwe ari umuhuzabikorwa mw'ishirahamwe MAC akaba atubwira ihangira iryo shirahamwe rifise. Ishirahamwe Rukristo ry'ibikorwa kinyafrika vy'impuhwe MAC, ishirahamwe dusanzwe dukorera mu bisata bitatu, ivugabutumwa ariyo évangélisation, compassion arivyo vy'impuhwe, hama na réconciliation vyo gushira hamwe abantu. Rero muri ivyo vyo gushira hamwe abantu twarihaye icivugo c'imyaka 10 kuva mu 2016 kugeza mu 2026, icivugo kivuga ngo ubumwe mu budasa mu iterambere ry'igihugu. Rero uno munsi ugerageje guhora kuva mu 2016 ukageza ubu mu 2022, bigaragara ko tugeze mu mwaka w'indwi. Uno munsi rero twateguye igikorwa twokwita concert live, ni ukuvuga ni umwanya wo kuririmba. Turafise umugwi uhimbaza ugatazira. Twateguye rero umwanya wo kuririmba dushimira Imana kubw'iyo myaka 7 tumaze turi muri ico civugo, kandi tugashima Imana kuko abarundi bamaze kugera ku rugero rushimishije, aho bamaze gutabara yuko ubutandukane bwacu, yaba ubw'imigambwe, bw'amadini, bw'intara, ari ubutunzi Imana yaduhaye, ahubwo tukabahamagarira kuja hamwe kugira ngo bategure imigambi y'iterambere, natwe dutange intererano yacu mu iterambere ry'igihugu. Muri iryo shirahamwe nyafurika ry'ikinyempuhwe bakaba bishimira ivyo bamaze gushikako mu myaka 6 iheze bariko barakora kuri ico civugo ubumwe mu budasa bwacu. Turashima Imana kuko ubu ugerageje kuraba abatari bake baramaze kuja hamwe, baritegura imigambi y'iterambere. Ugerageje no kuraba ingene dushobora kwicara uku turi mu madini atandukanye, mu migambwe n'ubwoko butandukanye, iyi ni intsinzi. Turashima Imana ko abarundi vy'ukuri hari intambwe ishimishije bageze ko baramaze gutahura yuko ubudasa bwacu, yaba ubw'intara, bw'imigambwe, bw'amadini, n'ubutunzi Imana yaduhaye. Rero ivyo byose biduhamagarira kuja hamwe, kuko umwe wese afise ico yofashisha uwundi, tugashyira hamwe ivyiyumviro vyacu, tugaterera mu iterambere ry'igihugu cacu ciza c'u Burundi.